Mis Rheddyn Ní Ghairbheá as Rann na Feirste, tá mé dé mbliana deich. Is breá a bheith ag seinneann na Drumaí. Thug mí iadí inspirúin ar bhí mé ionta ag. Bhíonn sé ag seinneann ceol a hain. Thosaigh mé ag ceol ag 3 bliain d'aois. Bhím ag fólam ar lena agus bhím mar iadí ag cuidiú an fásta. Tá aithin ag úsá teas seo ionta ceolmhar. Bhíonn sé sin ceol a gine le gaitear seachtaine.